Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Аяд, маршалла. Ва алайкум салам. Добрый вечер всем тех, кто сюда вошёл в нашу страну. Мы будем говорить по-чеченски, если какие вопросы будут отвечать по-русски, будем так вот, чтобы это было, некоторые на чеченском хотят говорить. А мы считаем, что нужно говорить на русском, английском, немецком, чтобы больше шире была аудитория. Поэтому мы такой вот курс выбрали. А по субботам мы говорим только на русском. Да, дол дил. Да. А звук дика ма яц, Аят. Да? Ну, пока, может, наладится сейчас пока. Ну, не знаю. Какие-то стримы были, да? И там тоже с звуком было плохо. Знаешь, что такое? Ну, может, Америка решила тебя блокировать? Трамп хьавеача дерг толур ду бохуш Ӏийна долу. Да, да, да. Так, сегодня 4, тахана 4 март 2025 шо ду, вайн 19 сахьат 8 минот центральноевропейский хенца яьлла, вайн 21 сахьат 8 минот жагӀаралар хенца. Тебя вообще не слышно. Ца хези, ца хези? Вот сейчас начал. Ага. Ты микрофон усилил или что? Меня слышишь хорошо? Хеза цхьа мел цхьа шипеть деш санна хуьлу къамел. Хрипит, хрипит, да? Да, я чувствую тоже, какой-то идёт, как бы это, ну, что-то такое непонятное, ненормально что-то. Господи. Так, ну, будем, давай дальше. Давай, чтобы лучше. Таханлера вай стриман цӀе аса «Палестина 2.0» проект кечъеш юй Руснех Нохчийчохь аьлла тиллина аса, Аят. Да, да. Цунах кхийча долу хӀума иштта сайн хета дела тиллина аса, иштта кхидерг дуьйцур-кх вай тахана. ТӀаккха, дика ду, давай, давай. Да, тӀаккха хьоьга дош ду-кх, Аят, сразу, как обычно. Ассаламу алейкум, Ӏуьйре бахбай. Добрый вечер, дорогие друзья, всех, кто нас слушает. Сегодня у нас тема «Палестина номер 2 на Кавказе». Как бы вот такая тема. Речь идёт о том, что Россия теперь пытается вот столкнуть ситуацию на Кавказе. Помните, в Махачкале были, когда мы говорили, вот, евреи прилетали, их надо всех схватить, наказать. Потом теперь уже пошли вот эти вот все, скажем, какие-то раздраи. Снова там кто из Палестины или ещё откуда там, значит, говорит, на Кавказ подвозят, там лечат их. И потом на основе этого ещё другие моменты на Кавказе, в Аухском районе, там как будто, мы говорим как будто со слов, те, которые вайн хезна, думаю, цига дӀабалийна вайн тӀеман бахьана, Украинан тӀеман бахьана юхабаьхна суьйли буй, суьйли балехь, балехь, вайн нохчий, Ауховский район, территория. Да, да, цул тӀаьхьа царна дуьхьал Россия Ӏедал. Ас иштта Ӏедал белхалой буй. Иштта Ӏедал, къамелаш деш. Я уже положение, я питам туьйсуш бу аьлла. ТӀаккха цара и питам туьйсуш болча, вай, что вай нохчий пачхьалкх, вай нохчий территория, хьалха дина, вай дуьхьал дан, вай дика хӀума дац, это провокация, наоборот, жуьгташ вай ссылка бахьана, 44 году. ХӀетта вай йолу массо а хӀокхуш, эцу къомех, Ӏусман, сан дӀа а ца луьйцуш, массо а шаьш ларъеш, юхабаьхкича массо а хьа а лелла, схьа а елла вайна юха. Иштта цхьа барт хӀума дара, цу хенахь. Иза дерриг дуьнен тӀехь жуьгтий буьйцу, жуьгтий, цара ду дерриг дуьне, цара дӀалаьцна массо а, массо а ма иш бехке бу хьуна. Значит, иза хӀун ду аьлча, цу тӀе вай хӀун дан гӀерташ бу? ХӀун дан гӀерташ бу гӀазкхий? ГӀазкхий хьалха, 7 октября 22 года, иштта тӀелетташ, Хамас цара тӀелетташ, цига чу а лехна, цара провокаци яьккхинчу Украина воккха дӀа ца дахийтина, тӀехь дара аса. ТӀаккха и хӀума цара дича, гӀазкхий цу хенахь иза оцу Хамасца баттахь. И Хамас хьалха вайна чу а баьхкина, халкъ деш, цара мел чуьйцу, хьаьжча, вайн гуш дара, хӀун дара аьлча, тамаш дуьйлуш, тамаш уьш дара вай дийцар. Аша бусалба нах ма бу, бусалба нах вай ма ду, Путин кера, там на хӀокхуш. ХӀокхара нохчий, нохчий гӀуллакх дац. Ца хеза хӀума. ГӀу хеза иштта дӀаюьйш. Ну, хета со, хӀун дан? Ара ваьлча, чу ваьлча аят, попробовать. Что я? Ну, диктуй, я попробую ещё раз. Так, бехк ма билла, звук дика яцара, хӀинца аят юха чувал хьовсур ву. Да. Иза муха хеза? ХӀинца юха иза ду-кх цхьа. Ну да, да. Да. Так, судич бахьа. А вукху телефон тӀера хьаьжча аят чувала. Вукху телефон тӀе хьаьжча? Да. Со ца хьовсур ду-кх. Цу тӀе яйтина? Шинна тӀе яйтина хьуна. Иза цигахь хьажа со. Ас кхузара выключить вовна. Арва кхузара. Арва. Так. Модераторш, Палестина юьйцуш берш бац, уьш сразу забанить бан мегар ду хьуна, дӀабан мегар ду хьуна, хӀун Палестина юьйцуш берш буй. Нохчий бийца а ца баьхьаш дац, Палестина юьйцуш бу хӀара нах, ваша цхьа жимал, шайн хӀуманна бала болуш баларе, гӀазкхашца ваша бацаре, шайн хӀуманна сагатдеш баларе, кхара шайн хӀума дуьйцур дара. Кхара дуьйцург и бен дац. Цундела кхара шайн цхьана балгӀанна арабевлла хир бу-кх уьш. Лара а деш вай дац. Вай стрим лара а еш. Так. Иза муха хеза? Получше гӀуле йолуш санна хета суна аят. Да? Ага. Собар я, хӀуста, сунна, хьарса. ГӀуле ю. Хьуна со муха хеза? Виллахи, виллахи. Иза дика ду. ЦӀа лаьцна гуш. ХӀинца муха хеза, юха а ду иза? Дика хеза. ХӀинца гӀуле хеза, чӀогӀа дика хеза, хӀинца дика хеза. Де, хеза, собар я. Во. Так ли или не так? Ну, по крайней мере, так будем. Давай. И вот так, вот так. Оцу свет сан хӀунца лелаш дара. Так. Иштта мегар дуй? Дика ду. ТӀаккха ас дийцар, хаза ца хезар. Начале частями хезар, дика ца хезар. ТӀаккха юха дола де вай снова, давай. Всё. Салам алейкум, кхоьмма махкой. Тахана вай стрим ю. Аслан ма аьлла, информационный центр президент правительства. Вай дӀахьош долу хьал, ара хӀун ду тахана лаьтташ дерг. Оцу вай махка Северный Кавказехь, питана тасавечу хӀуманаш ду аьлла. Аслан цу гӀуллакхна тӀехь хьожуш ву. ТӀаккха со оцуьнга кхунца а кхечу нахаца дага а вуьйлуш, хьажа гӀерташ вара, мичча тӀедало гӀерташ ву, хӀун дан гӀерташ ву. Хьагучу агӀор оцу вай Дагестане, Нохчийчоь, кхечу дӀа республика, Северный Кавказе территория тӀехь. Цигахь цхьа питана тесна, цхьа пал хьийзийта гӀерташ юха вай, массо а тахара Дагестане чу богӀу жуьгтий бу, иштта молла царна дуьхьал баьлла лаьтташ. Геттара кеманчохь, кхечохь цхьа хӀума лелош. Нах бу арабевлла, ара боху, лаьцна. Цара цхьа пал яккхийтар. Дерриг адам Дагестане барш, кхечу барш бусулба нах. Царца цхьаьна дуьхьал бевлла бу, Дагестане тӀаьхьа бевлла бу. Провокаци лелош ду. ХӀунда аьлча дуьнен тӀехь низамца а, кхечанца лаьцна хьолаца антисемитизм ю аьлла, оцу Ӏарбоша лелош долу, цара чубахана лелош долу хӀума дуй. Царах дӀатарра вай, царах поддержка деш, цара латтош долу хӀума, цара хӀетта чу а бахана, Хамас чу а бахана, цхьа питана даьккхина, цхьа тӀом беш, и гӀуллакх дӀадолийра цара. И Украине тӀом боьлча лаьтташехь, оцу хӀуманах собар ца деш, ша гӀуллакх цигахь хьалаайдина, Украине луш болу дуллу накъостал кхидӀа иза кӀезгахь дайтай, иза цигара гӀуллакх шина агӀор и тӀом декъа. Американцийн накъост деш хенахь. Церан накъосталла шина декъе декъа. ХӀинца Украина накъост деш бара, цул тӀаьхьа иштта жуьгташна накъост дан деза аьлла. Дуьхьал цига а, накъост деш цига а, герз дахьаш цига а, шина агӀор декъа а декъа. Оцу Украине долу хӀума аьтту баккха, оцу Кремло лелош хӀума дац. ХӀинца цигахь дан цхьана агӀор дийца деана, цигахь и Сири схьаяьккхина деана, цигара долу хӀума цхьана агӀор дийцина деана, цигара положение галъяьлча, муха Трампс дуьйцу, цхьана Трамп Путин тӀеуьссуш, вайна шолгӀа Палестина, кхидӀа важа аьлла, вай нохчашна, в основном вай нохчашна, вай цу хӀуманна ца деза, вай гӀуллакх, Дагестане, суьйле, кхиберш, уьш хьаюха иза вац, цхьа питана даккхийта бу. ТӀаккха цхьабола вай нохчашна бу, и противостояние. Дагестан, Вайн массара сий долуш. Иза цӀом бан чу веана вац, цӀом болуш ду аьлла, бехке деш. Цо вайна дара и деш, чу баьхча, вайн цӀом бан чу баьхча, аша цӀом болуш, чу дохло кеман, тхайн хан дац, бомбаш тхайн яц, цӀомехь деш, Ельцин вайна а лело. ТӀаккха хьало, шаьш хьалха чу лаьтташ. ТӀаьхьарчу, 99-м году, 17 июля чу а лаьтташ, цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа Дагестане, цигара церан суьйли хьа а баьхкина, цара дуьйла аьлла, вайн цхьа отряд добровольцев Шамиль Басаев хьалха а ваьлла, чу бахнера. Царна мелла а оцу долчу хьолана оцу дан дуьйла. Ткъа цара цигахь, царна дуьхьал, целый отряд, шайн долчу агӀор ницкъ дуьхьал а баьккхина, мусульман вай бехке а бина, вай тӀе лаьтта аьлла, шаьш уже цхьа бутт бара, 17 июля тӀом бан чу баьхкинера. Иштта и хьал долу дена, тахана долу хӀума хьалха цара лелийна Украине хьатер ду. Цунах вай хӀинца хӀун хӀур ду? Цигахь болчара хӀара ду, важа ду аьлла, къамел хьадитча, вай дага а долуш, дуьненан тӀехь вай и хӀума дӀасалуьйтуш, цунах пайда оьцуш бара вай, вай халкъан а оьцуш бара, вай лулахь Ӏаьржа, вай бертахь долу халкъаша, бартахь, царна а дика хӀума дара. Иштта и ду аьлла, и къамел ду кхо цӀа лаьцна деш дара. Ас шайна олуш дара, дуьйцуш дара, оцу Украина лаьцначох, цигахь вай Кавказе цара дӀагӀертачох, вай дагадовла хила дезаш хӀумаш ду уьш. И цунах вай дагадовлча, дерриг дуьнен тӀе лаьцна хьоле хьаьжжа, мичара муха догӀуш ду, вайна ца хетта аьлла, дӀа ма дерзий. ТӀаккха вайн мотташ дерш цхьаъ доцуш, вайн эвла цхьаъ йоцуш, и дог чӀогӀа доцуш, церан массо а агӀор харцо а лелош, мичча агӀор мостагӀчунна я харц волчунна аьтту бахарчу дуьне дӀадерзаш хилла, цхьацца долу Ӏедалш, Америко лелош, Трампо лелош. ТӀаккха оцунах йистхуьлу дара аьлла, я хӀума ду-кх тахана оха стриме оха дийцар дара, накъостий къамел дан лууш барш а, хаттарш дан лууш барш, цара сан къамел дан дӀахьоргий кхо. Дика дуй? Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда. Массарна. Звук муха ю алийша? Звук слабый ю. Сан слабый юй, со вуха хеза хезий? Да. ХӀинца хьан къамел ю? Му, дика яц, раз, раз, раз. ХӀинца уже лучше, лучше, лучше. Может, да. Сунца. Чохь ца боху ас, TikTok чохь, YouTube чу нашинца, 70 гу кху чохь яздича жоп ца ло. вистхуьлу, YouTube чуьрниг сага вистхуьлу. Цаьрга хоьттуш вара со, сом дика хезара шуна, оха TikTok чохь болчарна. Ӏаяд муха хеза шуна, цу и вистхуьлуш? Дика хеза, мела дика хеза суна. Хьалха дика хеза. Кхуза сан Telegram канал баьхкина бу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ вара кхуза. ХӀара цхьа кхаъ веана, Халид Лезуев, цу агӀор ву ас. Нагахь санна къамел дан лууш хилахь, вайга къамел дойтур ду вай. ХӀун ду цигахь лаьтташ дерг, хӀун ду, муха ду? Къамел дина а, дӀа а сахьт. Халид, къамел дой? Салам, всем салам. Давай, чӀогӀа дел цо, да? ХӀун элира? Звонил я, короче, а там насчёт этого не обсуждается. Так. И просто 23 февраля там мало заявление есть. А? Вот этого там заберём земли, там, что-то там. Ну, как я понял, что это так, как было, дальше разговоров не будет. Может, просто как бы время от времени сбрасывать такие. Ага. И всё. Больше дальше там ничего такого нет. Спокойно пока, нормально. Ну, послушай, что вот здесь скажут наши люди. Арсигар вор, Халид. Ну, да, просто, да, ничего такого не происходит. Пока что цигара беш болу, беш лелош дара, открыто ма ца дуьйцу, эла, са лело мега цаьрца. Тера ду цунах, цара латтош долу хьал аьлла, цигара нахана шайна хӀун хуьлу, хӀун боцуш, иза дан гӀерташ болчу, иштта лелош хуьлу цара массо хенахь. Аслан, кхин са гуьйцу къамел луш? Пока вац хьан гуш хужа. Дика ду. Аха, хьайн тешла алда. Не слышно тебя. Ты мне говоришь, Аят? Да. Ага. Со хӀун хатта гӀертара, Аят? ХӀинца цара дуьйцуш долу и Ауховский район, и латта дийца буьйлабелла-кх, тӀаккха уьш и дуьйцуш, до этого Украинехь тӀом бина болу суьйли буй, Дагестанера бахархо буй, царна латта луш ду бахара цигахь. Латта декъаш ду. Декъаш дара-кх царна латта, цигахь тӀом бина царна совгӀатана латтанаш декъаш бара-кх уьш. Цунах хӀума хаьий тӀаккха цигахь вахархочун? Цунах и декъаш хӀума хилий, Халид? Декъний цара, дӀаделлий цара? Вайчерна латта. Делла дац. Цхьа митинг хилла цигахь, ара а бойла нах. ХӀун дина вайнах, хӀун дина цигахь? Дуьхьал бевлла я митингаш дира цара, хӀун дина? Ну да, митинг шёл так. Не особо просто, там бывает, там что-то, сборы, там. ГӀо хеза чӀогӀа, Аят, и чӀогӀа гӀо хеза. ГӀо хеза, да. ГӀо хеза. ГӀо хезар ду тахана, гӀо. Яра муха ду хьан да? А? ХӀун элира? Ну, это восстановление, реабилитация всего. Но именно эти два села остаются пока без решения. Ну, в общем, хьадийцарехь, хӀокхо тахана цаьрца контакт ваьлла вай. И царна и да, декъа, декъа, вай дайх, нохчий хала. Декъаш, декъа, декъа, суьйлаш, кхечарна дӀадекъа. Пока что дӀасадекъа хӀума дац, со долуш лаьтташ ду, шу хьадуьйцуш. Тахана къамел дина со цигахь. ХӀара даьлла хийцаделла, хӀара дац, 23 февраля хӀума ду. ХӀетта хиллачул тӀаьхьа цхьа а хийцаделла хӀума дац. Хьадеш ду къамел. Иштта хӀума ду. ТӀаккха кхин хӀун ду, да? Цхьа хӀума олу, Халид. Дац. Дика ду. Ага, ага. Дика ду. А? Пока ничего не делают, да? Ну, даже больше, конечно. Да-да, иштта хӀума ду-кх цигара дац, но хьаьжча, аса бу вай сарахь лаьцна, ма хезарий? Ром, да? А то, что жена сказала, что он ушёл с третьего этажа, Глупость какая-то, да? Ну, не знаю, я, какая информация страшная. Не знаю, что это. Словения, Венгри, ши накъост ву цигахь, цунах дуьйцу. А вуьйш массо цхьа барт болуш бу, массо шаьш массара цигахь Америко накъост ца до, кхузахь накъостал хургду, и накъосталла тайгара массо агӀора, ахчанца, кхечанца, герзаца, кхечанца, нах ца бохуьйтуш, иштта деш бу уьш. ТӀаккха иштта хьал дукха лаьцна товарищ. ТӀаккха цунах хӀун хургда, муха хургда, эскар муха дохуьйту цара аьлла, аса къасто дезаш бу, аса къасто муха доху аьлча, хьадийцарехьа, эца бохча, тӀом бахьаьрча бац еш, цига сацбина, цара бина болу барт буй, оцу Трампаца юха тӀе хьакхетта, юха иза хьан тӀе вехна, я цунна хьан тӀе бахна, юха цуьнца къамел дан дагахь, иза барт хила а вахара. Хьо дина Трамп хилча дара, чекхдолийла дац, хьо тхуна тӀе а ца вуьту, тхуна бакъ беза гӀерташ, хьо Ӏата Ӏо гӀерташ, хьо хӀун до аьлла, цуьнца къамел дан лууш. Ну, хьан хетарехь, Трамп иштта чӀогӀа чӀагӀ а велла, чӀагӀвалар аьлча, цхьа шен амал лелош ду цара, цара хӀинца керланаш долу Ӏедал кхеташ кепехь ду, дуьнен тӀехь долу низам тӀе дӀа а бевлла, шайн луург дийца, шайн луург деза до шаьш, хуьлийла доцу дуьнен тӀехь принципаш международный, законаш цунца долу хӀума цхьаьна ца догӀуш долу хӀуманаш дуьйцуш, бохкуш бу уьш цӀаларчу. Даже цигара милаш бу, йистехь пачхьалкхаш ю, цаьрца Канада, Мексика, цаьрца дов даьлла. Иштта бохкуш бу американский, церан куьйгашкахь бу накъостий, Трамп хьалха волуш. Ах, массо а цуьнан куьйгалла баьхкина нах, кабинет министров барш массо а, Сенат, Конгресс, и массо а хӀума аьлла долу массо а хӀуманна тӀехь Трампана тӀехь бу. Массо а бецахь дукхах барш бу. Цигара хӀума ала ца боьхуш бу. Иштта хьал ду хӀинца цӀаларчу. ТӀаккха Украина лаьцна долу хьал, цунна реза боцу цхьа хӀуманаш цаьрга даха гӀерташ бу, тӀом лаьа буьйцуш хенахь, цхьа нийса доцу хӀума, цхьа эшамаш ма хуьлий, тӀаккха юха чубахкина, елдита деш, агенташ хуьлу, кхиберш хуьлу, тӀаккха цу тӀехь цаьрга даьлла хӀума, далахь децахь, иза хьалха а дуьйцуш. Оха шу накъост дер дац алара, иштта аьлча нийса дац. Кхин тӀаьхьа и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа лелийна долу хӀума дуй, цунах ойла а йина, ахар лела хӀара а ду, хӀара а ду аьлла, бехке вала, лоцуш, чувуллуш, таӀзар деш. Иштта хӀума лело дезачу хенахь, цхьана агӀор а дерзийна, харц ду, шу дац хӀара тӀом сацо гӀерташ, шун тӀом беш хир бу аьлла, и бехк болуш бу. Теперь Трампан селхана тахана Америка деш шу, оцу заявлениеш дина цо. Цунах вайн массарна хьан пайдехь къамел хӀунда дуьйцу цо оцу аьлча, хьахетарехьа, оцу Путинца, цунна дӀа кера а вахана, аьлла, лелаш ву аьлла, цунна бехк бохуш бу нах, американцаш бу, цигара дуккха а цхьацца болу конгрессменаш, даже цунна цхьана партин болу консерваторш болу бу уьш. Оцарна иштта къамел деш шай, заявлени деш шай, аш лелаш дерг нийса дац аьлла, хӀора дийнахь дуьйцуш лаьтташ ду. Дерриг дуьне и хӀума дуьйцуш, дерриг дуьне оцу хӀуманна тӀехь, цунах сагатдеш санна бу ах дуьне. Важа ах дуьне, Россия елахь, Китай елахь, хӀара елахь, вай хӀокхунна дуьхьал лаьтташ диктаторш буй, уьш оцу хӀокхунах хазахеташ. Прямо хьаолуш ду цара иза, шаьш нийса ду, украинцаш харц бохуш гучудаьлла, реза бу уьш оцу гӀуллакхна. Иштта декъаделла лаьтташ ду и хьал. Но харцо бакъо мича ю, нийсо, харцо муьлха ю аьлла аьлча, харцо ю цара дуьйцуш Украинца, вайна иза хӀунда хаьа, вайна цара и таӀазар латтийна ду, вайна иза тӀом болуш чу баьхкина, тӀаккха и чу массаза богӀу, вай бехке а болуш, баьхкина, и хӀума цара леладара. Цхьа а вай бохку, и хӀума лелийна вай пачхьалкх, мохк дӀа а лаьцна цигахь, Ӏедал, марионеташ Ӏаш болу. И санна долу хӀума ду, и дан гӀерташ уьш Украина. И динчул тӀаьхьа, шайн аьтту болехь, тӀаккха кхин а гена дӀадахийта гӀерташ, хӀума дӀабахийта гӀерташ. Еш ӀатаьӀа, ӀатаьӀа. Оцу Путинца барт бийца, и пал хьийзийта цо аьлла, иштта и моттаргӀаш ю массеран. Оцу хӀуманах вай ойлийча, вайна цунах хӀун пайда? Вайна цунах кхин а чӀогӀа бала меттиг хуьлу хӀинца и политика цара иштта деш. Вайн халкъан бала хуьлу. ХӀунда хуьлу аьлча, и мостагӀа сацош, дерриг дуьнено сацош вацехьа. Вай паччахь паргӀат яьккхина, цигахь вайн Ӏедал дӀаоттийна даха, и оцу хӀуманна мела халах вайн хӀума ду иза, но вай юхадерзийта дац. Иштта и хӀума ду, хьоме махкахой, хьоме доттагӀой. Иштта хӀума ду. Хьуна вай комментареш га ма го YouTube чохь, гой? Га ма го со. Дац. Эхо ю боху цара, эхо. Так, Кьер Вольф, эхо, ох, яда. Одобрен TikTok, YouTube передают или просто повторение? Ох, яда, так. Арсен, нельзя сказать этому человеку, который звонит, что отключил YouTube, чтобы не было слышно. Борис. Салам алейкум, Мамедов. Яр хьалха леш ю хӀинца тӀаьхьара. Так, Борис, одно время. Эхо ю боху Ӏаяд. Эхо йолчух ду. Сунах дас. Къаьстина, къаьстина бу хӀума. Эхо да, я. А? Юха ара ваьлла, юха чу ваьлла хьаьжча. Да, давай. Да. Да. Ӏусман, ас юха тӀехь в конце лур ду хьоьга дош. Со барден вистхуьлуш ма вуй, Ӏаяд. ТӀехь вистхуьлуьйту. ХӀун ду аьлла, по теме ду я тахана вай дуьйцан долу тема яц. Ӏаядиг вистхила гӀерташ ву, жоп дан, хаттар дан гӀерташ ву, хӀун дан гӀерташ ву? Цкъа вистхила хилийтан, даккха. Минут ещё 20 на сахьтехь. И полчаса можно будет уже хьо вег, кхин вег. ХӀун дийца гӀерташ ву, Ӏусман? ХӀун дийца гӀерташ ву? Конкретно. Къаьстарий шу, Ӏусман, цунах дерг, мила вара шу, шуьца хилла волу и Джамбетовца дерг? ХӀума къаьстарий шу? Иза берт дахана, дӀасакъаьстина, хӀума ду, хӀума лаьтта шу цигахь? ХӀунда цхьаьна дӀадуьйцур ду-кх, массанхьа дийца дезаш дац аша. Хьо вовза ма веза, нахана чу а вогӀуш, вист а хуьлуш хилча. Вовза а вовзича, юьхь а гойтуш хилча дика хир дара, дам. Мила ву, хӀун ду, довза ма деза. Алло. Да, хӀинца дика хеза. Дика хезий ша? Алло, дика элира. Дика элира, дика хеза. Слово из трёх букв дика, хорошо слышно. Да. Да. Ну, тӀаккха и къамел дешчара, всё равно эхо идёт. Да, да, нехороший звук. Я не знаю, с чем это связано. Может, с телефон бех бу теша. Я тоже не знаю, что это может быть. Как быть? Питер Вольф, хӀинца муха хеза ала, муха хеза ала. Охенгей? ХӀа, оху чохь Питер Вольф бохуш, вайга хьош цхьаъ ву, эхо бохуш, яздинарг. Цуьнга юха муха Как сейчас? Ну, вроде бы получше, мне кажется. Мне кажется, получше. Да? Ну, не знаю. Но я чувствую, эхо отдаётся. Да, да. Его хорошо слышно. Во, отлично. Хеза бо, дика хеза бо. Да, я вижу это, что, но... Ну, и цкъа, Осман, вистхуьлуьйту со, вот дела. Ая, дин цкъа Трампо герз далара сацаде аьлла. На время сацаде бохуш къамел до, типа Зеленский бехказа вала веза. Цуьнга гудаьлла ца хаьа суна Зеленскийчо, цхьа даьллачо и герз сацадича, и муха хуьлу вообще, аса кхеташ ма вац, ая, тӀом болуш хенахь, ша берш Америка, ша вега Украинан гӀо деш. Иштта и вайна хилари теша, иштта, ая, иштта цкъа. Ну, сан хьесапехь, ген цхьа жим, ген, ну, хьан хетарехь, цара дуьйцуш дара, цхьа агӀор, мича агӀор Ӏадилча а цара дуьйцуш харц ю. Масала, тӀом хьалхалча а, Второй мировой волчу хенахь, цул тӀаьхьа, масала, тӀелетта волу мостагӀа ву, цунна дуьхьал леттачу хенахь вуьйш пачхьалкхаш бу вай цара герз а, оьшуш хӀума, массо хӀума хьалуш, накъост деш, цара тола боху. ТӀаккха иза кхара дуьйцуш дара, хӀун ду, аша тӀом беш шуна оцу ахча дала деза аша. Трамп ву, Байден делла ахча дуй. Иза юха хьадала деза аша. Шуна редкоземельные металлы или там минералы, иша разрабатывать еза, юха дойла. Кху шуьца ойхьаза ду шу кхуьца. Ойхьаза хилча шуна хӀуъа дац. ХӀокху чу веана чаммо иштта къамел ца хадина дац. Хьо иштта ваша аьлла, хӀокхунна бехк билла гӀерташ бу. ТӀаккха кхунна бехк мича бу, хӀокхо долуш дерг дӀааьлча, вай долчу хӀуманна цӀена хила ма дези, нийса хила ма дези. ТӀаккха эциг цунна вице-президент ву аьлла, шен бакъо йоццушехь юкъе ихкана, хӀокху шиннан долу къамел а долуш, хьийзаш долу правила по этикету, цу юкъе ихкана, кхуьнга цхьа провокаци яккхар. Къамелаш цо а дина. Амма со агӀор цхьана хӀуманна тӀехь, окхуьнга цхьа хӀума даьккхина, окхо хӀара ду, хӀара ду, хӀума ца элла окхо, кхунна вукхо аьлча, тхо Америка ца хиллера, шу тохара Россия дӀалаьцна, да, хезна суна. Кхаа денахь кӀиран Путин дуьйцу къамел. ТӀаккха цунах хӀун хьо аьлча, Путинна санна къамел деш ву хьо ала ду аьлла, дагабахьара. Иза цхьа кегий нах муха хуьлу цхьа дагабахьара, аьлча деша а лоцуш, дагабаца а лоцуш. Оццул лекхий дерриг дуьненан йоккхара пачхьалкхана, оццул и амалш хила тамаш бу. Ну, схьахетарехь, цхьа спектакль йо, цхьана хӀума тӀе кхача гӀерташ бу аьлла хета. Цара хӀун дуьйцу, мисбах гӀерташ. А хӀинца дерриг а европейски пачхьалкхаш, иштта цхьаьна а кхетта, иштта и гӀуллакх обсуждать дийца деза вай аьлла, и хӀума ду цара дуьйцуш. ХӀун хир ду цунах, мисбах гӀерташ бу. Оха премьер-министр Италии юкъа цхьа зуда. Цо ша оцу гӀуллакхана хьалха вер ю, иштта хьакъ цхьаьна кхетта, Америка дан деза. Иза оха кӀирина, тахана ду моьтту суна, аша кхуза гул а белла, Евросоюз. Цига Европарламент хьешана, и массо хӀума дуьйцур долуш бу аьлла, цара а барт бу. И хӀума чӀогӀа цунна сагатдеш бу аша. ТӀаккха вайна, вай массарнехь вай дуьйцуш хилла, къамел деш. Вай цунах хӀинца хӀун ду? Вай нохчийн махкахь, вай Кавказехь. Цигахь хӀун хир ду, нохчийн маттахь хӀун хир ду аьлла. Цундела цигахь цара цхьа питана-тестана кхераш, къамелаш ду вай деш. Цунах лардан гӀерташ, вай нах буй, иштта ларбан гӀерташ кхетийта. ТӀаккха цара гӀазкхашна дерриг массо а цигара арара тӀом кхибар, юха шолгӀа меттиг тӀе а йина, цига провокаци яр. Иза хӀун ду, цунна тӀаьхьа кхета дезаш ду вай. ТӀаккха иза тахана чолхе хьал ду-кх дуьнен тӀехь лаьтташ дерг. И политика, дуьнен тӀе лело еза политика хьайна дац. Суна сайна луъу ас дийр ду олуш хӀинца деана Трамп ву. Ну, иштта прямо ца олу цо, цо хьадечу къамелан буьйсанчохь цу тӀе догӀуш ду. И дарра нийса дац хьахетарехь. Массара хьадийцачу агӀора, иза цу тӀехь соцургош вац. Амма алара, Аслан, цара беш болу Украине деш болу накъост деш болу. Иза хир долуш долчохь дац аьлла, сацийна аьлла дара, тахана сацийна яра. ТӀаккха хӀара тӀом муха дийр ду, хӀара хӀун дийр ду аьлла. ХӀара цара катоьхна, яхьаш гулдина, кхузахь долу, оцу Россин, оцу банкашкахь, цара кхузахь къайлаха лачкъийна Швейцари, кхечанхьа, 350 миллиардов. И 350 миллиардов катоьхна, украинцаш дӀа а даьлла, цунах дуьнен долу берза а эцна, американцаша кхечара эца а эцна, тӀом бан беза, тӀом юхатоха беза, Путине толам баккхийта йиш яц, баьхкича, уьш кхуза массарна хьабогӀу банкаш тохабелла бу-кх, и хӀума деш бу-кх массо а кхузахь. Суна хьагуш дара иштта ду. ТӀаккха кхунах хӀун хир ду аьлча, хӀинца тахана эцига, цхьа почта вахана, цхьа туькана чу ваханера со. Оцу туькана чу вахча, мехе мел хьалдевлла аьлча, туькана хьалха чу ваьлча, хӀара хӀун ду аьлла хаьттича болчаьрга. Нах бан ма бац почти. Уже хӀума эца церан аьтту бац, хьалха санна нах чуть ли шозза кӀезгахь нах туькана йоккхий туьканаш. Иштта хӀуманаш ду. Франция ду, да. Ду, ду. Кхин сахьан как раз аса дийцича, почта цхьана вукху вахана со хьавогӀу. Туькана чу девлира. ХӀун кӀезиг ма бу, хучу массо а очередь яц, хьалха очередь а. Иза кӀезиг бу, берриг, аса хӀун до аьлча, хьадийча, дӀадийча. Мехаш хьалдевлла ду. Массо а хӀуманна мехаш хьалдевлла. Особенно дуучун, молучун дара, массо а мехаш хьалдевлла. Уьш товараш, товараш. Обычный товар. Церан мехаш ца девлла товараш. Ну, оцу хӀуманна тӀе сагатдеш бу. Я шан гулар дина, ша 30 эзар саг Украине по миротворчески миссию я аьлла, бохуьйтур бу аьлла Ӏаш бу, тӀаккха эш муха бохуьйту, хӀун ду, муха ду, дӀакхезча, схьаладоьгӀча. Нагахь санна цара тӀом сацдина, и гӀуллакх дуй, цхьана агӀор дийза. Соцур болуш тӀом. Церан гарантия безопасности тӀелетар боцуш гӀуллакх ца хилийта, цига волу гоьнахь церан дозане, чухула дозане ларда, 30 эзар саг вохуьйтур ву ша аьлла, Америка деш. Но иза цара цаьрца агӀор барт ца хуьлахь, дойла яц, и къамел ду. ТӀаккха шалхонаш йолуш хӀуманаш ду цӀа ларчо. Иштта хилча хир ду, иштта хилча ца хир ду аьлла. Суна хӀума моьтту аьлча, шех хуьлу шех хьан кхетта, ша дийцинарш окончательно ша деш къамел ду. Оцу Трампаца дийца, ша шаьш юккъузахь Европе гулбелла ша деш долу къамел. Цунах цхьа барт цхьаъ дийр хир ду кхара. ТӀаккха вайн ма хӀара Англия, Франция, шайн атомное оружие йолуш пачхьалкхаш ма ю ерш. Хера, церан йолуш санна, дукха церан санна дукха яцахь, тоъала герз болуш болуш атом ерш бу. Иштта хӀуманаш ду, цӀа ларчун, кхузахь гуш ду. ТӀаккха вуьйцуш хӀуманаш, хӀун юкъе волу, хӀун а титам тасса, хӀун а цхьа юкъе гӀуллакх ду, кхечу агӀор дерзо, хьала Хамас, Израиль дихкаьрча санна, хӀинца новкъа ма новкъа ду, цӀалачун цӀе а ца тухуш, цӀе а ца кхеташ, хьала меллаша болуш, украинцаш накъост а дина, цига тӀом толам баккхийта мегаш дацара аьлла, эвлара. Иза новкъа хуьлуш, иштта хӀума юха кхеташ мегаш ду, кхечу агӀор, кхузахь. Цхьаннах вайх балахь, кхечах балахь, особенно вай нохчий барш буй, мичахь а балахь, вай цхьаъ дина олий, милла а цхьа миска хьалаваккхий, хӀун ду ца хууш волу цхьа, хӀума цхьа провокаци, чу а тосий, тӀаккха вай дерриг халкъана и бехк а бо, хӀумаш леладо. Оцу хӀуманна вай ларлуш хила деза, хӀора хӀусамчо шен доьзале хӀун ду, муха ду аьлла хьовзийта, хьожуш хила деза, масса агӀор царна дӀадуьйцуш долуш дара. Иштта хӀума ду-кх кхузахь дар, Аслан. Шу долчохь, кхечанхьа, ерриг Европехь цхьатерра долчохь тера ду яра. Ахкъола гур ду-кх вай. Дала мукъ лахь, дика дар хир ду-кх нах, хила дезачу агӀор. Иштта хӀума ду. А? США юй, США, Америка. А? Хезий со. Оцу Американо хӀинца и Зеленскийчуьнца дов даккхар, иза цхьа дов доккхуш санна, и кеп яла, я бокъала дов даьлла. И хӀума ЧӀогӀа алахь. Россия разные цхьацца комментаторш буй, комментаторш разные. Ца хеза хьуна, ца хезий? Хеза, хеза, хеза. Ну, а чӀогӀа аьлча, дика. Царна украинец, милиор, украинец долу, даьккхина долу дов дуй? А? ГӀазкхий кура бойла, гӀазкхаша хӀун боху? Шайх кийрабелла боху американцаш. ХӀунда аьлча Путино цхьа доктрина ю боху, и доктрина Американ тӀеерзеш, шайн ракеташ, атомный ракеташ Американ тӀеерзеш и дина, цундела гӀазкхий, американцаш кхийрабелла шайх. ХӀинца вай доттагӀий хила гӀерташ бу уьш боху. ГӀо а дийр ду цара Украинан, боху, Европана, ну, къайлаха гӀо а деш, вай Путине царна доттагӀа хила гӀерташ ву Трамп, хӀунда аьлча шайна ракеташ ца тухуьйту, уьш вайх кхийрабелла боху. Ну, уьш цара и динийра аьлла, уьш иштта Ӏадбита мегар дац боху. ХӀунда аьлча уьш кӀелхьарбовла гӀерташ бу, а уьш кӀелхьарбовлахь Европана ракеташ вай тӀеерзехь царна, уьш царна кхийрам Европана вай тасахь а, иза вайн дош дац боху, хӀунда аьлча Европа марионетка ю боху Америке. Цундела вайн Американ всё равно царна тӀе хьовсо еза и ракеташ. Короче, гора хӀотто еза, къурд алийта деза Америке боху. Иза дуьйцура цара массара. Цара дуьйцу, хӀокхара дуьйцу. Шайн бала хьан тӀебеъча мара дӀаохкабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха гур ду цара, дан дезаш дара, лелор дара. ТӀаккха хӀун хир ду цу наха, дерриг а хьан дуьйцуш дара, рицкъ ду, хьал ду, ахча ду, иза уьш бу. А гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, морально, нравственно хӀумаш дуй. И хӀуманаш вообще да, дац. ДӀадаьлла иза, дӀадаьлла санна ситуацию. ТӀаккха цундела латтош ду цара. И цара дош долу гӀазкхашна къамел ду. Царах кхера а белла, кхара и до аьлла хеташ вац со. Кхара кхерабеллар хӀун ду, уьш хьарбаьлла бу цара, хӀун цара хӀун далар ду аьлла. Иза доцехь. Иза дацехь. Вожда кхерабалла меттиг яц церан. Иштта хӀуманаш ду-кх. Халид, хьо хӀун хета цунах? Халид, хаза ца хазна. Чу мо, чу ча. Аят, хези со, хези. Хез? ХӀара Ӏусман бохуш ву кху чохь товара цкъа вайга вистхилар, ша вистхилийта бохуш. Ас кхуьнга дош ло. Дика ду, дика ду, давай. TikTok чохь. TikTok чохь ву хӀара. Так, Ӏусман, хьо хезаш ву? Ассаламу алейкум, муьстига хила хьая. Хезарий со, хезаш вуй со? Хези хьо. Суна, Ца хеза суна, цара къамел деш, амма иза терго а, конкретно хетар гойтуш дац. Дац, дац. ХӀун дара цо аьлла? Ну, салам делла, вист суьйрдик йойла, вист. Ва алейкум салам. Ва алейкум, да, дукха. Гала Ахьяд, вайша хир ву хьуна, цо оларх, баьккхачу наха цхьаччана салам ца деша аьлла. Все равно салам лой, тӀех буьйстига а эца. Кхийтар со. Гаре суьйр. Дукха вахвал. Ахьяд, Дела войла Асланс. Хьал Асланс хьуна, и массо а даже дӀа а делла, ас тоьшалла доккху, хьо и хилара, Дала мукъалахь, АллахӀ некъ тӀехь, вай къоман хьо пайда мел ву, сайга долуш бадамехь со хьуна оццур ву. Ахьяд, иза со хӀун хатта хеттара. И Америко, Дала декъала ву, Джовхар веш волчу хенахь, и къайла ахча а делла, и гуча а делла, Джовхарс дийца а дийцара, иза YouTube чохь видео ю. Цу Америка вообще тешам бан бац. Со единственное бакъдерг боху, вай къаьмнаш дац вовшах кхетча, цунах цхьа пайда хир бу аьлла хетара суна. Иза таханлерчу долу хьолахь, и Украина, тахана вайн гуш ду, и латтанаш шайн нах бойу а бойуча, и Трамп дарже гӀоттале, цхьа бутт бисинчу хенахь чӀогӀа атакаш йира цара. И латташ хьадогӀуш ду, хӀунда аьлча победитель мара болар-кх шайла. И дӀа а лур дац, ваха, примерно, хахван. Лур дац. ТӀаккха вай хӀун дан деза, хӀун дан деза, хӀун дича, цӀа кхочур дара. Уже дуккха а ю вай, уже 20 шо мел, 25 шо, 20 шо. Хен шу хӀо тахана, вай даймах газ вайн тахана, хан ле ца хаьа. Вай хӀун дан деза, Ахьяд? Вопрос дарах сарг. Суна дерриг ца хезар. Но, Аслан, тӀаьхьара вай хӀун дан деза аьлла хезар? Аслан, хӀун элира цо? ЦӀа кхаьча, цӀа кхаьча, хӀун дан деза вай, бо, цӀа кхаьча. Америка объяснить де, цунна ца хезна, со цунах вообще тешаш вац, вайна тешан бех бира цо, то Жовхар волчу хенахь, Жовхар ял. На, цунах дар хӀун ду аьлча, и дуьнен тӀехь деш долу низам дуй, цунца лаьцна, цунца доьзна вай паччахь хуьллан, вай халкъо. Дуьнен тӀехь лаьцна хӀуманца ца Ӏа вайн ара хӀума доцуш. И пачхьалкх ю аьлла, иза белгалъяьккхина, шена организаци йолу Гуржи сай, тӀаккха юха цул тӀаьхьа хӀинца Украина сай, цара и белгалдаьккхина вай пачхьалкх кхоллар бакъо йолуш. ТӀаккха оцу тӀехь и болх вай ца байтарца, и кхечу пачхьалкхаш вай ца Ӏавара, вай признание ца яйта хеташ болх беш ду Россия Ӏедал. А вай оцу бух тӀера дӀа а девлла, вай халкъо бина сацам тӀера, дуьнен тӀехь вай бина сацам буй. Цу тӀера вай дӀа а даьхна, кхечу агӀор вай дӀайоьдуш муха цхьа поезд шен рельсаш тӀе гӀо. Цу тӀера кхуьйсина дӀа а яхийтина поезд тӀаккха кхин дӀа гӀур йоцу агӀор. И кеп яхийташ бу вай. Мила а валлехь, милахь а цу идея юьйцехь, оцу вай арабаьккхина некъ бу, вай халкъо бина некъ, 90-м году, 25 ноября, тӀеэцна сацам, цул тӀаьхьа вай тӀаьхьадина дуьнен тӀехь низамца вай тӀеэцна йолу документаш, конституци, кхидерш, важдарш дуй. Цу тӀера вай дӀадовла мегар дац. Цу тӀера дӀадовле вай, тӀаккха вай цхьа а дийца хӀума а доцуш вай, закон хӀун ду, Ӏедал хӀун ду, пачхьалкх хӀун ю ца хууш, дуьнен хьалха, цхьана а агӀор, они вообще дикари, они ничего не знают, аьлла, гӀаттахь вайн дийца хӀума ду. Цу тӀе дала дан гӀерташ ду хӀуманаш лелош дара, бу арахь бевлла нах бу. Хьалха дийнахь вай халкъан, вай паччахьан гӀасташ аьтту а беш, лелбо цхьацца барш бу, вуьйш бу, хьа а баьхкина цунах, и гена ду аьлла, кхета а ца кхеташ, вай цӀа а бахана бусалба пачхьалкх гулур бу. Иша а бу, бусалба пачхьалкх, бусалба нах Ӏачу, цигахь хуьлу. Бусалба пачхьалкх ю, бусалба законашца иза важа дӀахӀоттар, иза вай халкъе эшамаш хьаьжнай, Вай махкахь даха аьтто болчу, вай тӀехьа хезча вай дуьненан хьалха, вай и пачхьалкх, юха а кхечу пачхьалкх признавать деш арахь барт хилла, вай тахана хӀара болх бу, хӀара болх бу, хӀокху Ӏедалан векалш шаьш бу аьлла, ма Ӏедало, пачхьалкхо хьалха яьккхина йолу тоба ю, цу юкъе со ву. И болх, иза иштта бан а бац аьлла, букъ безна. Вай мостагӀчун пайдахь дан дагӀаьттина болу нах буй. Иштта новкъа бу вайна оцу гӀуллакхана тӀехь вай цӀа дахар, вай гӀуллакх дар цунна дуьхьал бууш. Шайна хууш балахь, ца хууш балахь, цара хьадахьаш дар хӀун ду аьлча, вай мостагӀчун, вайша волу Путин, цуьнан команда, цунна пайда хилийта гӀерташ хӀума ду цара латтош дар. Кхеташ иштта балахь, кхеташ бацахь. Хаза ша? Ца хеза, Ӏаяд. ХӀинца хезарий со? ТӀаьххьара цхьа несколько секунд ца хезара. Ну, коьртаниг иза ду. Аслан, ца хезна, ала мегар ду хьуна. Ас ала гӀерташ хӀун ду аьлча, вайн халкъо тӀеэцна сацам буй, вайн халкъо кхоьллина пачхьалкх юй, хӀокху дуьнен тӀе долу низамца, хӀокху дуьнен тӀе Ӏаш ма ду вай. ТӀаккха вай хӀаллак ца дайта, тӀаьхьенаш хӀаллак ца яйта, Ӏа а даха, вай некъ буй, оцу некъ вай довлуш яц. Даже тахана оццул галваьлла, украинца оццул галбаьлла бу, вайца мел галбаьлла бу. Цундела Украинера толам вайна чӀогӀа оьшу. Украина толам ца баьккхича, кхечу пачхьалкхаш, особенно кхечу хьала пачхьалкх кхолла еза аьлла, Россия юкъа йолу территориш юй, церан дар вообще гена до. А вай пачхьалкх кхоьллинарг, вай захватить, вай дӀалаьцна, иза паргӀат яккхар, иза мелла а гена до. Но вай юхадовла йиш йолуш хӀума дац. Цо хӀума а дуьйцахь, вукхо хӀума а дуьйцахь, юхайовла довла йиш йолуш хӀума дац. Оцу хӀума тӀехь латта деза вай. И некъ бен бац, вай цига ца кхочахь, вайн доьзалш, вайн доьзалш кхочуш, и некъ вуй, вай дӀабала йиш яц. Иштта хӀума ду-кх, хӀун яра цуьнан цӀе? Ӏусман. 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 Ӏаяд, хезар, валлахӀи, тахана вай некъ, вай Ца кхета. Суна ца хеза. Ца хеза, ца хеза, Ӏаяд. Хьуна дика хезий со? Суна дика хеза, суна дика хеза. ХӀун элира цо? Ӏаяд, вай некъ, массо а хӀума хьан карахь леладар, АллахӀ реза хуьлда, цу некъ тӀехь массо а хӀума цхьа а шеко йоцуш, цхьа а ямарто яц, хӀунда аьлча цхьачара вай ловзийра, Дала мукъалахь хӀинца вай ловзийта хир дац, вай тахана вай дукха бала Ӏуьйшина хӀинца. И некъ ма нийса ба, цу некъ тӀехь со ву. Дала мукъалахь. ХӀинца жимма хеза, И бусалба вари хасун. Иза ме кхин некъ бац, иза ме вай кхечу тӀера вай дӀадовлий. ТӀаккха массара а, как говорится, футбольный мяч санна, отфутболить деш лелар ду вай. ХӀинца украинец признать деш хенахь, и некъ ма бара вай признать. Вай иштта шу пачхьалкхан, и некъ бара. Кхин хӀуманаш, оха вукхара кхо ара, кхечара дуьйцуш ма тешаш дац. А гӀарш шаьш иштта бу, вуьшта бу аьлла, бозбуунчаш а лелаш, буьйлабелла лелаш бу цхьацца барш. ТӀаккха вай нах оцу хӀуманах тӀаьхьа кхуьуш бац. Цхьацца барш, дукха барш бац. А иштта оцу Москвас, кхечара, церан аьтту а беш, буьйлабелла лелаш бу, хьал ду оцу хӀуманах тӀе дан хӀума дац вай. Но вай дан хӀума ду, вайн йолу бакъо юй, вайн болу бух буй, цара дӀа ца балар, и муха ду аьлла, ахь делар, цу тӀехь латтарай, юха ца довлар. Иза ду-кх вай цӀа ларчун. Иза ду вай. Иштта ас тӀехь лаьтташ ду, со, соьца болу накъостий, ас тӀехь хеташ барш, ас тӀехь лаьтташ ду, хьо, Ӏусман, иштта суна кхетам болуш велахь, дика ду чӀогӀа. Баркалла хьуна, Дела реза хуьлда. Амин, амин, амин. Тахана вай бусалба даим суна сайн дахарехь, со дага мел вогӀу, ламазаш деш ду, ца дойтучу хенахь къайла дина а дагадогӀу сан цхьа жимма и периода. Цундела хи довзуьйтур дац аьлла хета суна вай уже, тахана вай мел ха ю кхузахь бала хьуьйгуш. Со хьоьца, Дала мукъалахь, суна велла хьо вайза а вайза. Дика ду, дика ду. Аслан, со гучуваккхеш, да, Аслан, хьо иштта официальный программа вести йо, со ма ваций, а дика, со хьан Дела да вица, со хьуна а вас хир ву вуьйшча. Со гучуваккха ца гӀерташ. Дала аьлла, со бахьанаш леладе, ахь соьга хьан бат хьагайта бохуш. Валлахи, цхьа хӀума дан дезий вай, цхьанна дакъа лаца дезий вай. Суна ца хеза. Воккха Асланас ма-аллара. ХӀун адам кийча бу-кх уьш цӀа кхаьчча. Ца хезарий цунна? Хезий хьуна, Ӏаят, хезаш вуй хьуна? Шаьш шу дан деза бохуш ворхӀ кегий нах бу шаьш, шаьш хьуна тӀаьхьахӀитта, шаьш реза ду хьуна, ахьа накъосташна, Ӏаят, ши. Дела реза хуьйла, Дела реза хуьйла. Вай, деза боху шаьш. Хьан некъ тӀе хила деза вай. Аслан, хьо цаьрца контакте хила. Мичахь хӀун ду хьажа, цхьа некъ тӀе хила деза вай. Ву тхойша контакте, ву. Вай, шо дечу мандахь цу тӀехь хӀун ду хьовсур ду вай. Но вай бух буй, дӀабаккхийта йиш яц, вай некъ буй, цу тӀе дӀадолийта йиш яц. ХӀинца Украинас, Дала мукъалахь, муха а хӀокхара хӀума дийцехь, толам Украинера хир бу аьлла хета суна. Дала мукъалахь. Мелла а иза гена долехь, ерриг а Европа а айелхалш дуй. ТӀаккха кхечу пачхьалкхашка айелхалча. Цхьа жимма хеза суна. Тетта веш бу, тетта веш бу боху. Хета со, хета со. Звук чӀогӀа дика яц вай тахана, суна ца хаьа. Яц, цхьа хилчохь тера ду кхунах. Да, да. Цхьаъ суна. ХӀун а дина вайна цхьа новкъарло ян гӀерташ хиле. Ну, тахана, эциг цхьаъ-шиъ ладугӀуш хӀинца со. Церан эр кху звук вон йолуш, йолу ял. Тахана. Эца стримаш, цхьа блогер, кхечара, Украинера, кхечара къамел деш. Америкаца, кхечанца цхьа деш ладугӀуш. Цхьа церан иштта юкъаметтиг ца хуьлуш положение. И хилла церан гира суна, хьан вац. Тахана, может быть, какие-то магнитные бури сверху. Или ФСБшные бури. А, или ФСБ. Да. Проблемы. Ну, иштта ду-кх. ТӀаккха кхин хӀума дуй, аса? Аха, аят. Кхин хӀун ду, Осман, кхин хӀума олехь? Аха, укх чохь хаза цхьацца нах вогӀу, ша хьала йогӀуш, хаза ву боху. Хаза со ара ца вогӀуш, харц дуьйцу ца луьй хьуна, цхьацца харц ца луьй. Вай шуй, ваш, муьлш бу ма ца гӀай, ваш, чу бойчу. ХӀума дац, хуур ду-кх хьала ма, харц деш дӀавайча ца ваьлла иза. Запрос. Мегаш ду, тӀаккха хезар, ас дӀайойту хьуна тӀаккха запрос. Тахана цхьа лар тӀаккха звук йолуш къамел даларим, атта хир дара вайна, хӀун дуьйцу кхета. ТӀаккха кхин цхьа шиъ ву кху чохь. Мила ву кхин? Бараханов бохуш, Бараханов, 12, 012. Къамел дан лууш ву. Куьйгаш ийдеш, поднять. Ну, давай, давай, давай. Военной форме вара. Вара, вара. Так, Хизир, Магомадов Хизир, хьуна дӀаяйтинарг, так, мила ву ца хууш, чу ваьлча ца, мила ву дуьйцуш хууш ца. Так, MRX. MRX, хьо хеш ву-кх, хьо вистхилчарна. вистхуьлуш вац, кофе хьалалатина. Кофе. Бараханов, ара ма вела. Вац, сага вистхила лууш вац уьш. Баци. Пока что ала хӀума доцуш, массо а мунах дӀакхеташ, хӀума цхьацца барш. Цхьацца барш ладугӀуш бу. Кхета, тӀаьхьа. А хӀун дера цунна? Мел хан яьлла? И цхьа сбой хила кхунна полностью, хӀинца обнулить ца дина, цхьа сахьт ду бохуш ву со, хӀинца цхьа сахьт, иштта цхьа 10 минот хир ю вай къамел дан. Вай дийцам ду, кхомаш дар вай. Тахана вуьйш дийца дац, но тӀаьхьа тема белгалъяьккхина, аьлча агӀор. Ала дийца лууш волчу тема ю белгалъяьккхина, иза дийца ду вай. Иштта хӀумаш ду-кх. НР бохуш ву кхузахь тоже, со шуьца ву шуна бохуш. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам, НР. Вежарий, боккъала а окху хӀуманна сагатдеш, боккъала а окху хӀуманца бала болуш волу саг вуй, даггара лелаш верг, Делан шен дуьхьа лелаш верг. Окху Аятца, окху вай президиума, окху нала лелаш дерг, всю свою жизнь хьабахьаш цӀена некъ бу шуна. ГӀазкхаш ца бовлуш, Ӏегӏа ца луш, сегӀа ца бовлуш, ну, предательш олу цунах, иза ца деш. Цундела вай цхьа хӀуманна тӀе кхача гӀерташ делахь, вай и хӀума дӀагӀучарна, и хуучаьрца царна хилча, вайн массарна а пайда хир бу иза. Массарна а, вай хьал ахчанах кхана лам 100 миллион доллар делча, я миллиард делча, короче, я миллион делча, дегӀа вер верг, сегӀа вер верг хилча, вайна цунах массарна а зе хуьлу. ХӀунда аьлча доккха хӀума ду хӀара, хӀара вай хӀума дац хӀара, тахана инзаре доккха хӀума ду хӀара, тахана даже хӀинца Аятца, Джохарс хьабеана некъ бац хӀара, хӀара вай къомо 300 шо хьада хьабахьаш болу некъ бу хӀара. Нийса ду. Нийса ду. Вай къоме некъ бу, цунна тӀаьхьа уьттина вай ду. Оцу къоме дакъа вай ду. Вай къоман цхьаьна вай дӀадовла. ТӀаьхье ца хуьлу, хӀума ца хуьлу. Вайн дайша масех эзар шарахь, вай баха а баьхна. Вайга, вайн тӀекхаччалц дӀадала деза декъаза хуьлу вай. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна, мел чӀогӀа дуьне хийцалуш делахь, вай мотт, гӀиллакхаш, Ӏамалаш, вай мохк. Мел боккха мохк хилла вай цхьана хенахь. Иштта тохаш, тохаш, хӀета юха, юха, вайна хьадеана ду, вай оцу хӀуманна тӀехь массо а вай дицдайта гӀерташ, хӀаллакдан гӀерташ ду. И чекхдалийта мегар дац. Иштта хӀумаш ду-кх. Кхин вуй цига къамел дала? Содействие, мо эр ду, содействие. Оцу Зеленскийчу ладугӀуш ву со, ца иштта, мо эр ду, шайн лулахой бац, примерно, нохчий, массо а къовсаниг вац цо гӀазкхашна, гуьржий, цо нахе къинтӀера довла, шуьгахь тӀемаш долу, оха дакъа ца лаьцна аьлла. Иза дина, массо а цхьаъ санна дӀа ца гӀийттахь, кхунах гӀуллакх дац аьлла, цо аьллачул тӀаьхьа 99% уверен ву со, вай къам паргӀатдала мел ву вац, чу водар варе аьлла. Суна дуьйцуш бу шуьга, мел ву чу богӀур бохуш. Просто цхьа, мо эр ду, цхьа ца теша хетар, цхьа то, цхьа кхо, укха Шайх Мансур дӀа а велла, цхьа вовшах тешам бан ма байни, массеран лулахой ши да. Цундела цхьаъ ца гӀотту вайна Америка, Европа ма ца езаш. Вайна вай лулахой бац, лулахой вуй дика. Иза веза. Тахана со 90% уверен ву, Кавказехь вайн массо а барт хилча, вайн юкъара ямарт дӀа а яьлча, тӀаккха украинца цхьа тешам хилча дац. Тахана дукха бу цига бахьа лууш, хӀунда аьлча цӀахь вай Аса латта доккха ду хьан наггахь дегӀа волуш, сагӀа дохуш дуй, чу оцуш. Аьтту ду цигахь, мел намного аьтту цигахь. Вай цӀахь латта яхьаш. ХӀунда тахана ца теша дукха беш, да, тахана розыска беш, уже хаза баха меттиг йолуш, цхьана тӀеюьйцур болуш цигахь Ӏаш бу, иштта ша ца бойуш беш бац, наггахь са дог Ӏа ца лой. Вуйла. Товбеш ца боьлху, ца тешаш, гучубовла ца лаьа, шайн фамилеш хилийта ца лаьа цхьана меттехь. Хамаш йоккху суна тахана, цигахь долу хьал дац, цунна царний цхьа толам хир бацара те аьлла. Цхьа дагайовхо ю, лаьа, лаьа, валлахӀи, уже кӀордийна мел дерг, массарна адамаш кӀордийна мел, уже тӀаьхье ю кхуза хьалкхийна, уже 20 шо ду кхузахь. Арен царний, асол дукха беш хир бу. Ца дерза дезо, цигахь санна доладелла ца деза, одним словом. Милла бахьана леха. Нийса ду, так, Борз, марша вогӀийла, хьо а марша вогӀийла, чу веана Ибрагимов, хьо а марша вогӀийла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Сайн дика хир шу. Ва алейкум салам. Хазар диш? Хеш ду, хеш ду. Звук яц ма вац цига? Хеш ву, хеш ву, хеш ву. Ахьа адам сан ненавоша вара, ас хьийза ма йирлаш. Аслан, цо яхар бакъ, с одной стороны, вай конституция хилча, вай дерриг, хӀана аьлча, у истоков хилла ву со, хьалхара тӀаман чекхваьлла. Йох, ахьа ада непосредственно гӀозаш ву цунна со гӀоза. Вай оттадала и закон, вай хьалха ма-хиллара, вай дӀахьош ца хилча, юкъ-юкъа чу а леллаш, вай тахана кхидолу законаш принимать деш хилча, цунах дош хӀума ма даций, со хаза жуй? Хеш ву, хеш ву. Аят, хьуна хеш вуй? Ой. Аят, дин ца хезо. Вай Конституция хилча, 91-м году признать де, вай, вот, Ца цига къамел деш войла хеза суна. ХӀун дуьйцу ца хеза? ХӀун дуьйцу ца хеза? Аха. Дийцийта, дийцийта. Сайн дӀа а вахана, сайн дӀа а вахана дерг дара аз къамел. Я дика, чу хазачарна, ладугӀучарна яхара аз. Я там, важа кхийто, я цани. Окей. Я, сайн дика йойла, сайн дика йойла, могушалла мишта ю, я. Дукха ваьлла, дика, дика. ЧӀогӀа ву связи вай. Аслан, укх чуьрчаьрга ара валар со вай, гуш ма дай вай, хьал вай, тӀом даллалц вай чу эттар, вай чу баьхкитараш, вай чу эттар дол разделение, разделяй и властвуй яхар дол закон, вай законаш хийца, ца хийцаш. Вай хьаэца бол 91-м году никъ вай дӀахьо, вай государство хӀокхи, но и чу лелхаш, юкъе лелхаш, цхьа государство создать йизи, из дан дизи, вож дан дизи, аж вай. Я думаю, я говорю, я всегда это говорил. Пропадает. Связь вроде дика яц вай. Шаллан сар дан ваза пайданниг дуьйцург дац. Вай хӀора дийнахь дуьйцу. Пайден кхаьна дуьйцур ду Дала мукъалахь. Не, тахана мелла иса напряжённо ма ду, я дуьне хӀинца дац, Америку, Трампу лелаш, я къаьхьде ма ду. Ас нагӀосто бохург дац, чӀогӀа нийса ду-кх иза, вай тахана Ӏарбой, ца Ӏарбой, массо а я дуьне вайн гина ду, тахана, вай санна цӀахь ламазан массо а паргӀат долуш хилла дац, тахана Жовхар, Хаттаб шен тӀе веана, иштта Хаттаб веанчу хенахь цунна. ХӀинца дӀаяьккхина карца йо цунна иза. А чо, шу иштта хье хӀунда аьлла аьлла, хаьттина Жовхарца, аьлла, я, вукхо. Ну, шу иштта пророссийский, шу хӀун ду ца хууш, иштта кхаьчча. Цунна иза дара аьлча. ТӀаккха хьа а веана, хьажа ца везо тхо бусалба ду я дац, аьлла, хьо обязан вац хьо бусалба валахь. Ну, шу долуш дӀаваха хала ду, некъаш чӀогӀа таможня. Ну, короче, хьан севал хала ду кхуза аьлча нах. Окху европейский журналисташна со каро миччахь валахь, а шуна со карош вац нах. Давай, давай, Усман. Иштта Хаттаб ша цецваьккхина боху. Эз пал действительно, Аслан, хьо чӀогӀа веза сан. Тахана, вай, суна, вай гӀиллакх ламаз бусалба болуш нах бац, пока суна хьагина бац, хьо дахар дац, тахана, я дуьне мел дукха Ӏарбой бусалба нах бу, тахана вай санна дог цхьаьна лезийта алал. Даимна бусалба сагахь дог леш къам ду-кх вай. АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла баха, Амин. Марха беттахь, я АллахӀ, хьехам де нохчийн къам, я АллахӀ. АллахӀ бен хийра бо, цӀа кхача ло нохчийн къаме. Амин. Амин. Так, Барханов, хьо хезаш ву хӀинца, хьо йист хилча. Ассаламу алайкум, вежарий, хӀокху Ва алайкум ассалам. Ва алайкум ассалам. Дала дахьар деш, къамел деш, хӀокху чохь ладугӀуш Ӏара со, цӀа ван йиш яц бохучун, оцунна тӀаьхьа ца кхиа-кх со, цӀа ван йиш хӀунда яц, хаза цӀена нохчийн мотт буьйцуш, хаза нормально нохчо ду-кх шу ма-дарра дерг аьлча, цӀа ван йиш хӀунда яц, бахьана хӀун ду цӀа ван йиш ца хилар? Россия оккупировать дина юй ца хаьа хьуна вай мохк? ХӀун дина оккупировать дина, интересно. ГӀаьскхи, дуккха эскара ду лаьтташ, гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу вайн шорта, гӀаьскхаш ве аьлча вуьйш ву, шишан тӀе хаа ве аьлча дуьйцуш хаза дац, шишан тӀе хаа веш ву. Интересно, хӀун ду хьайна? Не, не, валлахи, а хоьтту хаттаран хьуна жоп луш ву-кх со. Ас цундела, вот, ахьа хьажал, пример яьлла ас, хӀокху Россия, эр ду-кх вай Россия пачхьалкхехь. Уггар кхузахь уггар чӀогӀа ца магийна долу хӀумаш ду-кх, например, Европехь дуккха а. ТӀаккха церан ахча эцар, церан ахча эцар, ахча ма дац, царна цига тӀехь со просто хьоьга хаттар луш ву, просто хаттар луш ву. Хьо сол воккха ву, ахьа ма боху, со цхьана деца гӀиллакхах вогӀур волуш вац, Дала мукъалахь, я вогӀу дагахь а вац, цундела просто хьоьга хаттар луш ву со. ТӀаккха хӀокху Россияхь оьцуш долу ахча, цигахь оьцуш долу ахча, вот масалан боху ас, например, цига тӀеюхуш йолу хӀума хуьлийла, я кхузахь оьцуш йолу хӀума хуьлийла, цхьацца берш хуьлу-кх зациклиться деш, к примеру. Тахана, например, дуьйцуш хаза дац, цхьа стигал басахь болчу наха еш ю-кх дукхах йолу Европехь, к примеру, тӀеюхуш йолу хӀума, например. ТӀаккха. Хьадис, хьадис, хьадис. Ну, иштта хоттуш ву-кх со, ваьлла со, просто сурт кхетта-кх по-любому. Да, хьажал, хӀинца тахана ахьа ахча хьадира. Валлахи, я цигара ахча, я кхузара ахча, ахчанца царна вообще цхьа хӀумаш дагадеана дац, цхьа вахи, пока цхьа хӀумаш дац, коьртачохь дац, са коьртачохь хӀинца дерг хӀун ду, вай мохк АллахӀан кхерам боцчу паргӀат хилийтар. Тахана хьажал, вай мархий бутт бу хьуна, ахь пуьчу баттахь вай массо а вала везаш ву хьуна, цхьа а велла, цхьа а да вац хьуна дуьнен тӀехь. Тахана цу цӀахь хьо Ӏедал балахь хир ву, Ӏедал балахь волуш ву. Со Ӏедал болх беш вац хьуна, сразу дӀабоху, со Ӏедал болх беш вац хьуна. Хьайн лаам бу хьан, да? Ну да, и ду-кх, да, сайн лаам бу, айса выбрать. Дехаш оьшуш бац, вообще бац, ахь Ӏедал балахь верг мелла маьрша ву. Ӏедал балахь воцург, я АллахӀ, сан цхьаммо хӀума ма кхоллара бохуш, кхерамехь лаьтташ ду вай къам. ВаллахӀи ду. Ас хьуна чӀагӀо йо ду аьлла. Ас хьуна цхьанна, дика ду, ас хьуна цхьанна, ас хьуна Делаца чӀагӀо йина. ЛадогӀа. Собар де, валите, Бархана, валите. Валите цо, со ма дуьйгӀар цо. Всё, хьадийта, хьадийта. Аса и дон ваьлла аьлла хьо сан. ТӀаккха хьажал, Ачхой-Мартанехь хӀинца дуккха йоцучу кегий нах, цхьанна тӀемехь боцучу, я даже царна дуьхьал, Ӏедал дуьхьал боцучу, бу дешаш дайна. Тахана царах церан дай ма буй, вай къотӀаллин цхьа а вац. Царах жоп хатта йиш яц, дегӀан, цара хӀунда дина, и динцнаш чу бохку аьлла. Тахана и хьал доллера, амма тахана акхара суна цхьа а ца вийна аса, ахча дуьйцу суна, ахча вообще интерес хилла яц, цигара уьйций, кхузара уьйций, я юьйцу хӀума. Суна интересно, даймахка паргӀат хилар ду, маьрша хилар ду, а кхидӀа дерг уже ша дӀалисту иза. Тахана и массо а хьал дан а долуш, цу даймахка цӀа муха гӀур ву лай амал царна? Хьажал, ас хӀинца хьоьга цхьа хӀума олу, валлахӀи, еза хан ю-кх вайн, ас билгалдаьккхира, тӀаккха пуьчу буттар бац аьлла. Хьажал. Со, хьажал, со, хӀинца, к примеру, боьрша со бу, всю жизнь Нохчийчохь Ӏаш а ву со, ас Делаца чӀагӀо. Звук дӀаяйина хьай, микрофон дӀаяйина. Хьажал, со Ӏедал болх беш вац хьуна, ма-дарра дерг аьлча, со хьанал рицкъ доккхуш ву хьуна, хьанал рицкъ доккхуш бохург хӀун бохург ду, со сфере спорта болх беш ву хьуна. Со сфере спорта болх беш ву хьуна, ма-дарра дерг аьлча, вай кегийрхой буй, тӀекхуьуш долу чкъор олу цунах, типа. Царна хьехар дарца, сан правила сразу дӀаолу хьуна. Сан правила муха ю? Любой айса Ӏамош долу бер хуьлийла, айса цунна деш долу хьехар хуьлийла, дас-нанас бохург деш воцург, к примеру, школа хуьлийла, воккханиг ца ларар, жиманиг ца ларар, вовшийн пайда боцу дош алар, вовшийн оьзда доцу дош алар, кху чохь, к примеру, суна и тайпа, я цхьаммо цхьа хӀума нийса ца динера аьлла, я цунах велавелла, я цхьа осал цхьанах кхаьрдина, я хӀокхо хьа а веана, хӀокхуьнца питана тесна, хӀокхуьнца дов даьккхина аьлла, суна хӀокху коллектив юкъахь цхьана дас шегара хӀума даьлла хаийталой, кхечанхьа шайн луучахь лелар ду шу и мегачахь, но со волчохь и хир дац шуна аьлла, пример, дӀахӀоттийна правила ю, хьажал. Со сайн, хьажал, сан машенан страховка яц суна, просто хьуна пример ялош ву со. Сан машина тӀехь штрафаш ю хьуна, хьажал, 67 штраф ю хьуна сан машина тӀехь. Со стабильно гӀайла юкъахь ву хьуна, Делан возаллора, сайн неординарно нахана иштта йолу-кх хаза товш маж йолу-кх боьрша стагана. Неординарно иштта тӀаьхьа хийла сох приход тухуш, тумсох тера ву хьо олуш, неординарно цхьа тамашийна маж а йолу хьуна суна. Уггар Ӏедал чӀагӀделлачу хенахь, ас сайгахь дика хета а моьттуш, еха маж а лелийна хьуна ас, цхьа а страховка, сайн лаахь буьйсанна 3 даьлча ара а волу со, 4 даьлча ара а волу со, валлахӀи, Барган, Барган. Цхьа хӀума аьлла, ва биллахӀи, ва таллахӀи боху, беза дуй ма бу, сан неӀаре цхьа а ма ца веана, я соьга чӀогӀа дош аьлла, вай цӀахь я цхьана Ӏедал беллачо, я цхьана гаишнико, я цхьанна а меттера газ тӀе виллина хуьлийла, свет тӀе виллина хуьлийла, соьга цхьана дас совнах хӀума а ца аьлла, аьлча, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайн бехк а боцуш аьлча, сайн хӀуманна жоп деха соьгахь къонахалла ю, хьажал, и цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа пример ялуш хьуна со хьуна. Тахана цхьа муха эр ду хьоьга? Бархан, собар де, собар де, собар де, собар де. Хьо жима ву, а дуьйцуш дерг ша вообще кхин хӀумаш ду, а дуьйцуш дерг. Со ала гӀертарг хӀу дӀа ца аьлла, да, хьажа. Цхьа хӀума али, да, цхьа хӀума али, да, дика ду. Ас вуьйцург со вац. Именно. Хьажал, тахана Путина Нохчийчу вогӀуш шайна дехьара, в сортире надо мочить, с Аллахом, если надо, с Аллахом буду воевать, бохуш къамел деш хьавеана Путинна, 10 чу кхаьчча, и 15 чу кхаьчча, цхьа кӀант Путин лийна аьлла, тӀера ха чу а яьккхина, беговой дорожка тӀе а хӀоттийна, Путин сан да ву баха гӀертара. И нах, тахана ахь хьо вуьйцу, ас со ца вуьйцу, ас сайн къам дуьйцу, любой вахтахь веш ву. Ну, тӀаккха сайн хьагуш долу. Хьажал, ахь хьайна чекхдовлийта дац бу багӀий? Ӏадийр дац, Барханов. Наказать бен, аш гайтан суна, аш наказать бен. Хьажал, хьажал, тӀаккха цхьа хӀума али ас, хьажал, хӀинца пример яьлла хьуна ас. Тахана кажнаг ша-шех жоп дала дезаш ву, пример яьлла хьуна. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума, ас дуьйцуш долу хӀуман, со вообще, Да, собар деш, собар деш. Вообще, ахь дуьйцуш долу хӀуман со вообще в курсе вац, хьуна, примеру, боху ду. Нийса дерг нийса ду, нийса доцург нийса доцуш ду. Хьажал, сайн хьагуш долу хьо, ахь къам аьлла дера боху ас. Сайн хьагуш долу хьолехь, пример яьлла, ас уггар значимый, уггар видно место долу метте, вайн шортта шайн мажош йолуш, шайн дин лелош, шайн хьуьжарехь нахана эзарнашкахь Къуръан. Собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, собар де. Со ву кху чохь модератор. Шиннина микрофон дӀаяйъина шу шиннина. Собар делаш. Аша дуьйцург чӀогӀа разный ши хӀума ду. Ӏусманас дуьйцург къоман гӀуллакхий, общий даккхий хӀумаш ду. Ахь дуьйцург хьайгахь, короче, хӀинца молодой волуш хьайгахь йолу могушаллица айхьа цхьана ментан буй тухур бу боху. Буй туху а, цу ментан етта, хьуна хир ду, суна хаьа, хьуна хаьа, Ӏусманина хаьа, вайн массарна хууш ду. Уьш ца дуьйцу вай, вай разный хӀумаш ду дуьйцуш. Вай тахана платформа открытого диалога, вай цхьа аят ду, аятица цуьнга дала хаттарш деш, вай уже цхьа сахьт, ах сахьт уже герга сов хан ю вай къамел до. Цундела уьш ца дуьйцу вай. Юха паргӀат со волуш хенахь шайна лаахь а довш, и хӀума дуьйцуш иштта бытовой хӀума, кегмерза хӀумаш а дуьйцур вай. Шайн далахь хаттарш а, Барханов хьоьга а боху, Ӏусман боху, цхьа аятиг хаттарш деш, иштта цхьа даккхий хӀумаш дуьйцу вай. Цхьа местечковый хӀумаш, машина штрафаш ца юьйцуш, кхидерг ца дуьйцуш. Россия чу а еана, Россия вай дойуш ю, 300 шарахь дойуш, дойуш хьайогӀуш ю и Россия, дац. И ду вай дуьйцурш, а не то, что иштта хӀумаш дац. Да, ду. Ас баха, иза кӀант, хьан къоман кӀант ма вуй, тахана цунна харц ца йина цу кӀантана. Тахана иза вай нохчи, валлахӀи, вай нохчи цхьанна а йийр ю. Цунна шийна а йийр ю. Цхьана нохчи чекхвалур бу ас. Даимна а хӀун до цунна, аьлла ду, юкъа вур по-любому, да, хьажа харц цу мича вахта уьш вуьту я нуьцкъала. Цундела кӀант ца йуьйш, иза пича-пича тхуна, да, хьо жима ву, хьайн спорт а йош, ас дӀалела хьо дальше, хьо дӀадуьту, да, дика долуш, хьо юкъа етта. Сар дийцу, суна хаза ца хезар. Аят, хьо вистхуьлий? Кхе сар дийцу, ца кхетар. Да, дика ца хеза хьуна, хьан хетарехь хьуна. Ца хеза, да. Ну, иштта общий, цхьа юкъе Со-м хьоьга хетташ болчо, аса шайна а хила. Да? Кхин хӀума дац, кхин хӀун дийцар дан вай, дийца вай, дийца вай, по теме. Вай къамел ма дина. Милла а валахь, охьа чу ваьллар, ара ваьллар. Ши халкъана бала болу стаг вуй. Ши гайне, ши кхечамне бала хилчхьана там беш. Ма хӀума цхьана а. Но халкъан бала болуш, кхин хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьо тӀаьхьа, тӀаьхье муха хир ю, ха, цунна бала а болуш, цунна тӀаьхье, тӀаьхье муха хир ю олуш, вайн халкъан бала хир безаш. Вай нахана хаа деза, 300 шо хьалха, вай 2 миллион стаг хилла нохчий. ТӀаккха хӀора хӀусам чу вайн ма-аллара 7, 8, 10 бер хуьлуш долу аза, вайн тӀом бахьа чу а баьхкина, гӀазкхи сухенехь. 150 лет, 1850 какой-то год, цу хенахь осталось, вай дистина, вай халкъа дистина, мел адам хилла. 120 тысяч. А если учесть церан бен болу доьзал буй, за это, наоборот, уменьшилось. А за 1990 году нас и миллион почти было, кхин хилла дац. За 300 с лишним лет общество прирост населения вай халкъ дуй, цара деба дезаш дара, а вообще гечдар халкъ дӀадаьккхина. Иштта оцу балехь доло а долу, кога а оьцу лаьтташ болу. Юха а вай дай а гӀетташ, вай мотт дӀабаккхарш, вай дӀадахарш латтош хӀума ду. Россица вай цхьа а тӀом бацара, вай цара чу дахана а дацара, вай пачхьалкх хуьлуш яра, и Россия кхоллехь, и хаа деза. Россия ю хӀинца йолуш, Россия цара кхоллехь, цул хьалха вайн пачхьалкх хуьлуш, и Совет Союз дӀаяьлча. А цул тӀаьхьа вайна чу а баьхкина вайна, цул тӀаьхьа вай лулахошна, гуржешна, кхечарна, Украина чу а баьхкина, оцу Ӏедало лелош дара харц ю. Цига дӀа а ухуьйтуш, вайн кегий нах хӀинца а болуьйтуш бу церан. Вайн бала боцуш хӀума долчу чу а туьйсуш, и шиъ болуьйтуш бу церан. И лелош яра, и Россия Ӏедал ду, иза ду аса лелош ду. Вай вайн юкъе, вай далехь, иза валехь, важа валехь, вай вайн юкъе, иза дика ду, важа ду аьлла, и хӀума а дуьйцуш, Ӏаш хилча, мичахь дуьнен хилча, тахана ваьшна тӀекхача йиш йолуш ду вай, къамел ца дийцарца. Вайн бала хаа деза вайн. Вай лелийна хӀун дан хаа деза вайн, бух бовза беза вайн. Вайн халкъо тӀеэцна сацам бу дуьнен долу низамца. Иза аш тӀеэцна, шу бакъо яцара, шу нах дац, шу халкъ дац аьлла, вайна иза дуьйцуш ду. Вай юуш йолу сискалей, вай хьокхуш йолу машеней, вай кураллаш иза дуьйцуш дац, вайха дош ца хеташ, вайна, вай лоруш боцу, церан амал лоруш боцу, вай, царах, церан гӀиллакхе, гӀуллакхе, цхьа а агӀор нийса доцийла гуш болу оцу нахана дӀакӀала а оьцу, церан лай хилла, дӀаоттарай, тӀаккха халкъ хилла, цара дӀатарра дӀадахара. Иза нийса хӀума дац. ТӀаккха оцунна реза вара, кхин хӀуманаш а дуьйцу, чу тӀера а бевлла, мел аш шуна хӀума дуьйцехь, ара хӀума дуьйцехь, халкъе бала болуш, халкъ тӀаьхьа тӀе вахча заман дахьа, цунца бала болуш, шу ца хуьлехь, вай халкъ дӀадаьлла ду. Иштта хӀума ду. И дӀа ца далийта. Цунах сагатде. ГӀазкхашца трипс чу волу со, да, ца жим, ца, Да? И Ичкери флаг гуш ша, да, сразу, ца олуш хӀума да, дац, вай къам, дуьнен тӀехь первый, цаьрга толам баьккхина, вай чӀогӀа вахьматахь нийса дуьне мел ду, да, дуьне цец а долуш. И ца дицло царна, да, цара цул де, царна вай къизал яц, и Ичкери хьайша, да, Дела Къуръано бӀаьрг цӀий ма хьовсу царна. Со Ӏайда гӀазкхий, и ницкъ дӀабаккхал са, шайн жизнь а вай хьалдовлуьйтур дац аьлла, тешан ву со, хӀунда аьлча чӀогӀа ямарта бу уьш вай царна, хӀунда аьлча вай иза Украина, ойла йо-кх ас, миллиардами ахчанаш луш, гезнаш луш, оццул гӀо деш лаьтташехь, Вай машен Ӏабира цаьрца, 93-м, 4-м Ӏаболабелира, 6-м чекхбелира, ас ши хаа шерчахьа, вай толам, далбан толам белар. Йо шо бу-кх, 3-4 шо ду-кх, миллиард иштта дӀа чу кхуьйсуш дац, тӀом беш, вайна ца хьадаьккхина бен герза дац. И то толам ца бахи, тахана теш бу-кх, боккъала, ас гӀазкхаша, и вай дитар дац, и дицца дийр дац, дац, ас стрим щас дӀабаккха, Ичкери, а где щас Ичкери, олу цара, дац? Я говорю, любая власть, она бывает, и потом она уходит, а потом обратно приходит, обратно придёт, говорю, да, то есть, къамел ца, чӀогӀа ца еза царна именно Ичкери, я говорю, Ца еза, ца еза, вай толам баьккхина дерг. Пхиъ шу баьхкира уьш вайна, диъ толам баьккхина, арабехар вай. Диъ. Да дерриг дуьнен хьалха. Вайн тахана дошлалла Украина санна, вай накъост деш хилийрехь. Вай тахана Россия деш долу къамел дер дацара цхьана. Иштта и хьал долчохь вай толам баьккхина, вай денал тоьхна дела, вай яхь хила дела. Вай цундела ца деза цара, хӀунда аьлла ца деза аьлча, вайха пример хилла, вайха таро хилла, вай санна кхечу къомаш хьал ца айдалийта. И ду цара лелош. Цундела ца деза цара. Миллиард, кхо миллиард делча, дац вай Москва йохкарар, вайн миллиард. Вот, вай, по подсчётам, по 40 миллионов хила дезаш дара вай 1700 года цара лелла. Гой шуна? Тахана. Оццул вай денал ца хилла, ца хилар ма дац иза, вай оццул вай ницкъ беш цара вай хьийзадар. Оццул нах байар. Хьал Даде-Юрта, ерриг Даде-Юрт яга и массо а зударий, КГБ, зудбераш, кхераш, хьанна а яхка а баьхкина. Хьал Теркйисте дӀабугуш шайна, барт бина цара шаьш, шаьш даьйцу охрана гӀаша тесна бо. Оцу хи чу а лилхина, и массо а белла дӀабевлла и зударий, и гӀазкхий охранаш бойуш. Иштта яхь йолуш, иштта денал долуш бу вай неной, вай хьадевлла меттиг иштта. Иштта хаа деза вай дина. Да, вай тахана дуьнен тӀехь вай массо а тӀекхачийш долу ду. Иштта гӀуллакхаш ду аш, да. Шуна беречи, баркалла шуна массарна. И шу яхь хилар. Оцу хӀуманна тӀехь къахьега хьовсур ду-кх вай, хӀун долу хьовсур ду вай. Цкъа хьалха кхетам хила беза. Кхетам, хӀун ду, муха ду, мичара хӀун даьлла, иза хууш беза. Да, ца хуу а, ца хууш, шен юуш йолу сискале, ши чуьй араваларе, иза ма дуьйцуш волу саг вуй. Иза чӀогӀа цхьа арадаьлла, арадаьлла еза, бетан санна хуьлу, хӀун ду ца хууш, ваьшна коьрта хӀума туху, хьалоцу дӀахьош. Иза хӀун ду ца хууш, мичара даьлла ца хууш, иза санна хуьлу. Иштта вай хила йиш яц, вай дай хила а бац. Иштта хӀуманаш ду. Дика ду хӀета, Аслан, хӀун ду вай? ДӀаерзайо вай, Аят. ДӀаерзайо вай, давай. Дала дика дар дойла шуна массарна. Амин. Амин. Массо а ма ду. Хезар ю, Аят, цу хаттар, хезар ю. ХӀун елла цо? Шорта вайх сатуьйсуш, вайх дог лаша, дог йовхо йолуша, цкъа нах бу боху. Цаьрга хӀун эр дара боху? Дела эр дара, вай. Хохар хӀун а дуьйцахь, муха а дуьйцахь, юха долуш йолуш дац. Толам вайгахь хир бу, хӀун бу аьлча, дог, яхь еш нах буй, хьала жахар, валах дух, дух, дух. Чу далаш дог дуй, чу далаш яхь юй. ТӀаккха кхета цу иза массо а хила дика ду. Сула массо а вай хулуш ду, кегий нах дешаш бу, кхидӀа бу, хьайн кегий балехь, ца кхеташ хилла, тӀаьхьа кхетар болуш бу. Вай меттиг дӀанийсъергда Дала мукъалахь. Вай юхадовла меттиг яц. Вайн юкъера вохка а велла, кхечарна болх беш дезаш болу нах буй, уьш бицбан а ца беза вай. Церан доьзалш биц ца бан беза, уьш биц ца бан беза, и церан и хӀуманаш леладайта мегар дац вай. Цара чӀогӀа тешнабехк бо хӀокху вай. Дала аьтту бойла вай массо а. Хел йийр ю вай. Ахьа яц, хьан ма-дарра хьан дуьйцуш дац, оха шарахь Дала мукъалахь. Иншаллах, диканиг хир ду шуна. Ха ца йийшина шуна. Дала мукъалахь. Мегар ду шуна массарна, Дела реза хуьлда кху чохь вист мел хиллачунна, хьажа мел хьаьжчунна, Аят, Дела реза хуьлда хьуна. Дала мукъалахь. Аят, Аслан, массарна, АллахӀ Дала аьтто бойла. Амин, амин. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла, Ӏадика йойла массеран.